Belai wana ami cinca nukya siniya musuk se borok ni bokrok ngai asai phekya wana ami cinca oma he gothna belai no margi to ho gothna ingkha onye jaga ni onye estate ni bahai ke besak ke musuk ngai asai phekya ar bokrok kani hingke borok kaisa ar te kaisa ke musuk ni bokrok ngai asai phekya obo nukya siniya lupuro norok tam ni sanamutung bisa sahorta bai garodi Tabu aroni lupuro ba aroni kamini bororo belaino amang jimang salajak o musung nugui deher hingge musungni besak ar bokrokbo musungni bokroknu hingge bahike ajagawo te kaisa bokrok borokni bokrok ngai asai phanya naka hingge atabuk borokni bokrok thunjangnai obo hingge sarai kabui tongo belaino posto tongo mohake Obohai agi bongkha sini borokni mal matani bising tibo norok sawi makana bisa bising ni seka je mohike puno ngi phaimani je bokrok nge borokni bokrok hike norok nugi phekya agi wo haji hingke norok lukurok isa o video no naye tam ni comment khanya musun isa khaikho ja bai garodi hambai ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแปลกจังเลยไม่เคยเห็นมาก่อนบ้านเราครั้งแรกเลยเนี่ยใช่ก่อนนะลูกลองลุกดูสิดูมันดิค่อยๆนะไม่ต้องรีบยืนได้จริงๆด้วยเก่งมากเลยลูกยืนไว้อย่างนั้นแหละหน้าอาจารย์จริงๆ